Te u kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻetau polokalama ko ia, ko e Hunuaki Naʻa Lalafo. Ko hoku hingoa ko Palōfesi Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali ai kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ʻi he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā kimoutolu te mou toki maʻu ha faingamālie ke mātaʻia ai ʻetau polokalama ko eni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku fuʻu fuoloa ʻetau taʻefelongoaki. Pea ko e ʻuhinga ko e konifelenisi lahi ko ia ʻa e Siasi, naʻa ku fakakaukau ai ke ʻoatu e faingamālie kiate kitautolu hono kotoa ke tau mamata pea tau toutou siofi ʻa e ngaahi lea mo e ngaahi fakahinohino, pea mo e ngaahi naʻinaʻi naʻe ʻomai ʻe he kau palōfita mo e kau ʻaposetolo ʻi heʻetau konifelenisi ko ē naʻa tau toki situʻa mei ai. Pea ʻi he ʻaho ni ʻoku ou loto pē ke tau toe foki mai ʻo kamata ʻetau sio ki he laukonga ko ia Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. Pea ʻi he ʻaho ni, kimuʻa ke kamata e fakamatala ko ia ʻoku ou fai, ʻoku ou kiʻi lele tokotaha foki he pongipongi ni. Ko hono ʻuhinga ko hoku leuleu māfana ko ia ʻoku ne tokangaʻi e ngaahi meʻa fakatekinolosia ko ia ʻo e polokalama ko eni, ʻoku kiʻi lele atu ki Frisco. Ko e ʻuhinga ko e kiʻi meʻa fakafāmili ko ia te ne toki foki mai ʻi he ʻaho ni, mahalo ʻe tau mai he pongipongi ni. Ka neongo ia ko e faingamālie ko eni ʻoku ou maʻu, ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tokoniʻi au, koeʻuhi ko ha meʻa te tau valeaʻi ʻi he pongipongi ni, mei he ngaahi folofola mo e ngaahi tohi kehe, ʻa ia ʻoku tokoni ke toe fakaʻata lahi ʻetau sio mo ʻetau mahino ki he meʻa ko ia naʻe hoko, mo e feituʻu naʻe hoko ai, mo e taimi naʻe hoko ai, ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e Fuakava Foʻou. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau sio ki he tohi Mātiu vahe 15 ki he vahe 17, mo e tohi ʻa Maʻake vahe 7 ki he vahe hono 9. Pea hangē ko ia ʻoku tau angamaheni ki ai, ko e uike ko ia ʻoku fakahoko ai ʻa e Lautohi Faka-Sāpate, ʻe nofo ʻeku talanoa mo ʻeku fakamatala ki he ngaahi meʻa ko ia ʻi hoʻomou ngaahi tohi lēsoni, tatau pē ki he kau faiako, kae ʻumaʻā kimoutolu ko ia ʻoku mou maʻu ako ʻi he Sāpate ko ia. ʻE nofo ki ai ʻetau fakamatala, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa te mou hanga ʻo valeaʻi ʻi he ngaahi kalasi ko eni. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku ʻikai ko e fakamatala pē eni ʻoku ou ʻoatu. Ko e ʻoatu pē eni ia ke tokoni kiate koe ʻi hoʻo lau ko ia ʻa e ngaahi tohi ko eni, mo e ngaahi potufolofola kuo ʻomai ʻe he ngaahi tefitoʻi fakakaukau ko ia Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au, ʻa ia ʻoku fakavaʻe ai e ngaahi tefitoʻi tokāteline ko ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea hangē ko e meʻa ʻoku ou faʻa fakalea ki ai kimuʻa ʻi heʻetau polokalama, ʻe toe tokoni ange ʻo kapau te ke lau e ngaahi vahe ko eni, ʻi he taimi ko ē te ke fanongo ai ki he polokalama ko eni ʻa e Hunuaki Naʻa Lalafu. ʻE tokoniʻi leva ʻe he polokalama ko eni ke toe fakalahi ʻa hoʻo ʻilo pea mo hoʻo mahino ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa ko ia te tau talanoa ko ē ki ai. Ko ia ʻi he pongipongi ni te tau ʻalu leva ki heʻetau lēsoni ko ia ʻi he Sāpate ko eni ka hoko. ʻA ia ko e tefito ko ia, pe ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku ne hanga fakaaoniu ko ia ʻetau lēsoni ʻi he Sāpate ko eni, ko koe, ko e Kalaisi. Ko e foʻi lea ia mo e foʻi fakakaukau ʻoku ne hanga fakaaoniu ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he tohi Mātiu vahe 15 ki he vahe 17, mo e Maʻake vahe 7 ki he vahe hono 9. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻuluaki ʻoku fokotuʻu mai ʻe he tohi lēsoni ko ia Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au, ke aleaʻi ʻi he Sāpate ko eni, ʻa ia ʻoku maʻu ia he tohi Mātiu vahe 16 veesi 13 ki hono 17 ʻoku pehē: ʻoku maʻu ʻa e fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi ʻi he Fakahā. Pea ko hono fakalea ko ia ʻe taha ke toe mahinongofua ange. Kapau ʻoku ke fie ʻilo pe ko hai koā ʻa Sīsū Kalaisi, ko e hā koā e faʻahinga natula ʻo e tangata ko eni. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ko ia ko e Kalaisi nai pe ʻikai, ko e founga te ke hanga ai ʻo ʻiloʻi, ʻoku ʻikai ko e hanga ʻe koe ʻo kūkoloʻi, pe ko hoʻo tala atu hoʻo telefoni kia Siri, pe ko e hangē ko e meʻa ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau leka ʻo e ngaahi ʻapi ko e Alexa. Ko e founga te ke ʻiloʻi ai ʻe koe ia pe ko Sīsū ko e Kalaisi ia pe ʻikai, ʻe maʻu pē ia ʻi hono fakahā ʻe he ʻOtua ko e Tamai kiate koe, pea fakamoʻoniʻi ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki ho loto mo ho laumālie ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ia, ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ʻuluaki, ʻa ia ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni. Pea ʻoku ne ʻomai leva e tohi Mātiu vahe 16, veesi 13 ki he 17, ke tau talanoa ki ai. Pea te u lau atu ʻa e ngaahi veesi ko ia. Veesi 13 pehē: Pea ʻi he hoko ʻa Sīsū ki he potu ʻo Sesalia ʻi Filipai, naʻe fehuʻi ia ki heʻene kau ākonga ʻo pehē: ʻOku pehē ʻe he kakai pe ko hai au, ko e Foha ʻo e Tangata? Ko e feituʻu ko eni ʻoku ʻiloa ko eni ko Sesalia ko ia ʻi Filipai, te u hanga atu he kiʻi mape ko eni. Naʻe tuʻu ia ʻi he feituʻu naʻe puleʻi ʻe he tangata ko ia ko Filipe. Mahalo te u toe ʻatu e mape ko eni. ʻI he taimi ko ia naʻe pekia ai ko ia Hēlota ko e Lahi, naʻa ne hanga leva ʻo vahevahe ʻa hono puleʻanga ʻi hono ngaahi foha. Pea kapau te ke sio ki he mape, ko e konga ko ia ʻoku ʻasi atu ʻoku engeenga, naʻe ʻoange ia ki hono foha ko Hēlota ʻAkilisi. Ko e foha ia naʻe ʻoange ko ē ki ai ʻa e feituʻu ko ena ʻi he engeenga. ʻI he taimi ko ē ʻetau talanoa ko eni ki he foʻi potufolofola ʻoku tau lave ki ai, kuo hanga ʻe he puleʻanga Loma ia ʻo ʻoange ʻa e feituʻu ko eni kia Pailate, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e konga ko ena ʻoku lanu moli, naʻe ʻoange ia ki he tangata ko Hēlota ʻAnitipasi, ʻa ia ko e foha ia taha ʻo Hēlota ko ia ko e Lahi. Ko Hēlota ʻAnitipasi eni naʻa tau sio ko ē naʻe ʻalu kia Sione Papitaiso, ʻa ia naʻe fakapoongi ai ʻa Sione Papitaiso. Ko e tama eni ko Hēlota ʻAnitipasi. Pea he feituʻu ko ena ko ē ʻoku kiʻi lanu ko ena ʻoku ʻikai ke maʻu pe ko e kulei ʻene ʻasi atu, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻa Sesalia Filipai. Naʻe puleʻi ia he tangata ko ia ko Hēlota Filipe. Pe ko e Filipe ko ia ko e kōvana. Naʻa ne hanga ʻo tokangaʻi ʻa e feituʻu ko eni. ʻA ia ko e feituʻu ia naʻe ʻalu ki ai ʻa Kalaisi, ko Sīsū Kalaisi, mo ʻene kau ʻaposetolo. Pea kapau te ke sio ki he mape ko eni, ʻoku ʻasi ai ʻa e moʻunga ko ia ko Hēmoni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e moʻunga ko eni, he ko e taha eni ʻo e ngaahi feituʻu pe ko e tefitoʻi maʻuʻanga vai ʻa e Tahi Kāleli. ʻOku tafe mai ia mei he moʻunga Hēmoni. Pea te tau lave leva ke sio ki he feituʻu ko ia naʻe ʻave ʻe he ʻEiki ʻene kau ʻaposetolo ko ē ki ai. Ko e feituʻu ia ko eni naʻe tokolahi e kakai naʻa nau nofo ai, ko e kakai eni naʻe ʻikai ke nau, ko e kakai, kau Siu. Neongo naʻe kiʻi kau Siu tokosiʻi pē naʻa nau nofo ai. Ka meimei ko e kakai ko eni, ko e kau Kaliki, ko e kakai Loma, naʻa nau nofo ʻi he kolo ko eni. ʻA ia kuo ʻave leva ʻe Sīsū Kalaisi ʻene kau ʻaposetolo ki he kolo ko eni. Pea naʻa ne fai ai ʻa e fehuʻi pe ko e ʻeke ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he potufolofola ko eni ʻoku tau lau ko eni ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e potufolofola. Pea nau pehē, ko e tali eni naʻe fai ko ē ʻe he kau ʻaposetolo ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku lea ʻa e niʻihi ko Sione ko e Papitaiso, ko e niʻihi ko ʻIlaisiā, mo e niʻihi ko Selemaia, pe ha taha ʻo e kau palōfita. ʻI he kau Siu ʻi he taimi ko eni, hangē ko e meʻa naʻa tau faʻa talanoa ki ai kimuʻa, naʻa nau ʻiloʻi pea taukei ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea naʻa nau hanga leva ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi ngāue ko ia naʻe fai ʻe he palōfita ko ia ko ʻIlaisiā. ʻIkai ke lahi e ngaahi fakahinohino ē naʻe fai ʻe ʻIlaisiā mo e ngaahi fakamatala naʻa ne fai folofola. Ko e meʻa ʻoku tau ako tautolu meia ʻIlaisiā heʻetau talanoa ko ē ki he palōfita ko eni, ko e ngaahi mana kehekehe naʻe fai ʻe ʻIlaisiā. Pea naʻe hanga leva he kau Siu ia ʻo fakatatau ʻa Sīsū Kalaisi kia ʻIlaisiā. Ko e ʻuhinga he ko e ngaahi mana ko ē naʻe fai ʻe ʻIlaisiā, naʻe fai kotoa ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ʻi ʻIlaisiā, naʻa nau toe maheni foki mo ʻiloʻi ʻa Selemaia, mo e ngaahi kikite, pea mo e ngāue naʻe fai ko ia ʻe Selemaia. Pea aʻu mai ko ē ki he kuonga ʻo Sīsū Kalaisi, naʻa nau ʻiloʻi ai ʻa Sione Papitaiso, ko e palōfita ia. Ko ia naʻe ʻomai ke ne hanga ʻo teuteu ʻa e hala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ia naʻe talaange ʻe he kau ʻaposetolo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa eni ʻoku mahino ko ē kiate kimautolu ʻi he talanoa ʻoku ʻomai mei he kau Siu, mo e kakai ko ia ʻoku nau nofo, ʻikai ke ngata ʻi he feituʻu Kāleli, ʻi he feituʻu ʻi he vahefonua Siutea, ʻoku tuʻu ʻa Selusalema, ʻoku tuʻu foki ʻa Nāsaleti mo Kāpaneume ʻi he vahefonua Kāleli, ʻa ia naʻe lahi ai e ngaahi ngāue ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku mahino ki he kau ʻaposetolo, ko e lipooti naʻa nau fai ki he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku mahino ki he kakai, naʻa nau ʻiloʻi koe ko e foha koe ʻo Siosefa, ʻa e tangata tufunga. Naʻa ke tupu angatonu, ʻiloʻi ʻe nautolu. ʻIloʻi ʻe nautolu e faʻahinga poto ʻoku ke maʻu. ʻIkai ke ngata ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻo e folofola, ngaahi meʻa fakalaumālie, kae ʻumaʻā e ngaahi meʻa kehekehe ko ia ʻo e moʻui. Pea ke ʻalu hake leva mei he hoko koe ko e foha ʻo Siosefa, ki he tuʻunga ʻoku nau sio mai kia koe, ko e palōfita koe ʻo hangē tofu pē ko ia ko ʻIlaisiā, mo Selemaia, mo Sione ko e Papitaiso. Ko e meʻa ē naʻa nau talaange ko ē ki he ʻEiki ʻi he fetalanoaʻaki naʻa nau fai. Pea hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi. Pea pehē ange ʻe ia kiate kinautolu, ka ʻoku pehē ʻe kimoutolu, ko hai au? ʻOsi ʻenau hanga fakamatalaʻi ko ia ʻa e meʻa ʻoku nau fanongo ko ē mei he kakai, ko ʻenau fakakaukau ia mo ʻenau tui kia Sīsū Kalaisi. Talaange leva ʻe he ʻEiki, sai, fēfē leva kimoutolu? Ko e hā leva hoʻomou lau ia ʻa kimoutolu? Ko e fehuʻi ia ʻoku fokotuʻu mai ko eni ko ē kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ke pehē ko hai koā ʻa Sīsū? Manatuʻi ko e tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe he fakakaukau hono ʻuluaki, ʻoku maʻu ʻa e fakamoʻoni ia ko ia ʻi he founga pē taha. ʻOku maʻu ia ʻi he fakahā. Pea hoko leva atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea lea ʻa Saimone Pita ʻo pehē ange, ko koe ko e Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Foʻi tali ia naʻe ʻoange ʻe Saimone Pita. Pea lava pē ke tau hanga ʻo fakakaukauʻi, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakafofongaʻi ʻa e loto mo e fakakaukau mo e tali ko ia ʻo e toenga ʻo e kau ʻaposetolo. ʻIkai ke ngata he talaange ʻe Pita, hangē ko e meʻa ʻoku ʻasi he veesi, ko koe ko e Kalaisi. Ko e foʻi tali ʻuluaki ia naʻe fai ko ē ʻe Pita. ʻOku ou ʻiloʻi pea mau ʻiloʻi ʻe kimautolu, ko koe ko e Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻa ne toe hanga talaange kia Sīsū Kalaisi, ʻoku mau toe hanga foki ʻo ʻiloʻi ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Kuo ʻalu eni e ʻEiki mei he tuʻunga ko ia naʻe sio ki ai e kakai ʻi he feituʻu ko eni ko e palōfita. Kuo hikiʻi leva ʻe he fakamatala ʻoku fai ʻe Pita mo e kau ʻaposetolo ʻa e ʻEiki ki he tuʻunga ko ia naʻe ʻita ai ʻa e kau Fālesi mo e kau tangata tohi, kae ʻumaʻā e kau Sātusi, ʻo nau pehē tokua ʻoku ne taku ko e ʻOtua ia, ʻoku fie ʻOtua. Naʻe talaange ʻe Pita ki ai ʻa e tali ko ia ki he fehuʻi naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea lea ʻa Sīsū ʻo pehē ange kiate ia, Saimone Pā-Siona, ʻoku ke monūʻia, he naʻe ʻikai fakahā ia kiate koe ʻe he kakano mo e toto, ka ko ʻeku Tamai ko ia ʻoku ʻi he langi. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ke monūʻia, naʻe ʻikai ke u hanga ʻe au ʻo tala atu. Naʻe teʻeki ai ha taimi te u tala atu ai ʻe au kia koe, ko e ʻAlo au ʻo e ʻOtua, ko e Kalaisi au. Neongo naʻa mou mamata ki he ngaahi mana mo e ngaahi ngāue fakaofo ko ia naʻa ku fai. Ka ʻoku ke monūʻia, pea kapau naʻe pehē hono fakafofongaʻi ʻe Pita e kau ʻaposetolo, ʻoku nau monūʻia, he naʻe maʻu ʻa e fakamoʻoni ia ko ia. Naʻe maʻu ia ʻi he fakahā pea mei he ʻOtua ko e Tamai. Ko ia ia naʻa ne talaange ko ē kia kinautolu. Naʻa ne fakahā ange kia kinautolu ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. Ko e Kalaisi ia, ko hono ʻAlo tofu pē taha ia. Ko e meʻa naʻe fakahā ange ʻe he ʻOtua ki he kau tangata ko eni. Ko e tali ia naʻe fai ʻe he ʻEiki kia Pita. Hangē ko ia naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, ko e ongo mape eni ʻoku ou ʻasi atu ai ko ē ʻi ai. Te u kiʻi lave fekauʻaki pea mo e meʻa ko ia ko e fakahā. ʻOku akoʻi tautolu ʻe he kau palōfita ko ia ʻi onopooni ʻi he ʻaho ni kia kitautolu ʻo fekauʻaki mo e mahuʻinga ko ia ʻo e meʻa ko e fakahā. ʻOku tau moʻui foki ʻi he ʻaho ni ʻi ha kuonga ʻoku tau lava pē ke ʻiloʻi ha faʻahinga tali ki ha fehuʻi, pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, ʻi heʻetau ngāueʻaki ʻa e ngaahi meʻa kuo ʻomai ʻe he poto ko ia ʻo e tangata. ʻOmai ʻe he poto ʻo e tangata ʻa e ʻinitaneti. Pea ʻomai ai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e Google. Pe ko ha foʻi mīsini ʻoku ne hanga ʻo kumi ha meʻa ʻoku ke fie ʻilo ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu ia ke ʻi ai hoʻo telefoni ʻoku poto pe ko e smartphone, pe ʻi ai haʻo laptop pe ko haʻo computer. Pea ke ʻalu ki he Google, pea ke taipeʻi ai ʻe koe ia ʻa e fehuʻi ko ia ʻoku ʻi hoʻo fakakaukau. Pea ko e hanga leva ʻe he Google ʻo ʻomai kia koe ʻa e ngaahi fakamatala kehekehe. Fakamatala fakapoto, fakamatala ʻi he ʻilo, pea mo e poto ko ia ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku kovi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamatala ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki heʻetau moʻui, mo e anga ʻetau nofo, mo e anga ʻetau tokangaʻi ʻetau paʻanga, mo e anga ʻetau ngaahi fetuʻutaki mo e niʻihi kehe, mo e fua e ngaahi meʻa moʻui, mahuʻinga ʻaupito ia. Ka ʻoku ʻikai ko e feituʻu pē ia ʻe taha ʻoku tau ʻalu ko ē ki ai. Kapau ʻoku tau fie ʻilo tautolu ʻo kau kia Kalaisi, heʻikai ke maʻu ia ʻi he Google. ʻE maʻu ia ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai ha lea naʻe fai ʻe he taha ko ia kau ʻaposetolo ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e tangata ko eni ko Renlund hono hingoa. Pea naʻe pehē ʻi heʻene lea, ko ha faʻahinga fakavaʻe ʻo fekauʻaki mo e fakahā fakafoʻituitui ko ia ʻoku totonu ke tau maʻu. Pea naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu mai foʻi fakakaukau ʻe fā ki he founga ko ia te tau lava ke ngāue, ko e hā e meʻa te tau lava ke fai, ke tau maʻu ha ngaahi fakahā fakafoʻituitui ki heʻetau moʻui. Pehē leva ʻe he tangata ko eni, ko e ʻuluaki ʻelemēniti ʻoku totonu ko ia ke tau ngāueʻaki, ko ʻetau hanga ko ia ʻo ako e folofola. ʻOku ʻikai ke ne pehē mai ke ako, tala mai ʻe ia, ʻoua kai pea ke kaipola ʻi he ngaahi lea ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku maʻu ʻi he ngaahi folofola. Ko e foʻi lea ko ē ko e ʻoua kai. Ko e taimi ko ē ʻoku te ʻoua kai ai ki ha meʻa, ʻoku te holi mo vivili ke te maʻu ʻa e meʻa ko ia ʻoku te ʻoua kai ki ai. Pea ʻoku ʻi he tuʻunga ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ʻa hono totongi fakapaʻanga ʻona ʻo e meʻa ko ia. Ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga ia kiate koe, ke ke maʻu, ke lava ke fakalato pe fakatōliʻa ʻa hoʻo ʻuʻa, ʻa hoʻo fiemaʻu. Hangē ko eni, te u ʻoatu ha kiʻi fakatātā. ʻI ai e taimi lahi faʻa ʻasi atu ha fanga kiʻi tukumisi, ʻoku ou hanga ʻo tuʻuaki atu ʻi he Facebook. Ko e fanga kiʻi meʻa foki eni ʻoku hāhāmolofia ʻene haʻu ʻana mei Tonga ʻo aʻu mai kia tautolu ʻi Sōleki ni. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻasi ai, ʻoku taimi nounou pē kuo ʻosi ia. Kuo lava ke fetulituliʻi mai ʻa e kāinga, ko hai ʻe muʻa mai, he ʻoku ʻikai ke lahi, ke maʻu tokua ha kiʻi foʻi tukumisi. Hangē te u ʻuhinga pehē fakamatala ʻa e tama ko eni, ke tau ʻoua kai ki he folofola ʻa e ʻEiki. Pea ko e taimi ko ē te tau ako ai, te tau lau e folofola, ʻoua te tau lau fakavave, ʻoua te tau fakatamulu hono lau. ʻOku tala mai ia, ko e foʻi lea fakapilitānia ko e feast. Hangē haʻo kaipola. Taimi ʻoku te ʻalu ai ke kaipola, feleʻaki kehekehe. Pea ʻoku te kai māmālie pē. Te sio atu ki he kiʻi meʻa ko ē ʻoku te ala atu ki ai. Te sio atu ki he kiʻi meʻa ko ē ʻoku te ala atu ki ai. ʻOku pehē ʻete ako ko ia e folofola. ʻOku te sio ki ha meʻa ʻoku ʻi ai e fehuʻi heʻete fakakaukau, te ala atu ki he tohi ko ē ke tokoni mai ki he meʻa ʻoku te fakakaukau ki ai. Te ala atu ki he tohi ʻa Molomona ke fakamahino mai e meʻa ʻoku talanoa ki ai. Te sio ki he Fuakava Motuʻa ke ne toe tokoni mai ki he meʻa ʻoku te fakakaukau mo ako ki ai. Te ʻomai mo e ngaahi tohi kehe kuo ʻa e kau tangata ʻi he siasi ko eni tokoniʻi kitautolu. ʻOku ʻuhinga pehē ʻa e talanoa ko ia ʻa e tangata ko eni. Pea hoko atu eni naʻa ne pehē, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fakaʻamu ai ko ē ke tau lea ko ē ki he ʻEiki, he ʻOtua, ke tau fetalanoaʻaki mo ia, ʻoku tau fai ʻe tautolu ʻi heʻetau lotu. He ko e taimi ko ē ʻoku tau fakaʻamu ai ke lea mai ʻOtua kia koe pea mo au, ʻoku tau fekumi tautolu pea tau fakatotolo pea tau ako pea tau lau ʻene ngaahi folofola. Ko e fakamatala mai he tangata ko eni. He ʻoku hanga he folofola ʻo akoʻi tautolu ki he ngaahi founga ko ia te tau maʻu ai ha fakahā fakafoʻituitui pea meiate ia. Ko e ʻelemēniti ʻuluaki eni naʻe talanoa ki ai e tangata ko eni ko Renlund. Naʻa ne pehē leva, ko e ʻelemēniti hono ua, pe ko e fakavaʻe, pe ko e tuʻunga ko ia ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ngaahi fakahā foʻituitui, ʻoku pehē, ʻoku tau maʻu e ngaahi fakahā fakafoʻituitui ko ia ʻa kitautolu, kia kitautolu pē mo hotau ngaahi fāmili. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku tau toe maʻu ʻe tautolu ha fakahā fakafoʻituitui ki he fāmili ko ia ʻo Sione, pe ko e fāmili ko ia ʻo Pita, pe ko e fāmili ko ia ʻo Sēmisi. Ko e fakahā fakafoʻituitui ko ē ʻoku ʻoatu ko ē kia koe ia, ʻoku ʻoatu pē ia kia koe pea mo ho fāmili. Ko e fakahā ko ē ʻoku ʻomai ko ē ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻoange pē ia ki he tokotaha. Ko e palōfita pē ia ʻoku ʻoange ki ai ʻa e fakahā ko eni. Ko e ngaahi tokāteline, ko e ngaahi fekau, mo e ngaahi fakahā ʻo fekauʻaki pea mo e siasi ko eni, ʻoku maʻu ia ʻe he palōfita pea mei he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e fatongia ia ʻo e palōfita ia. Ko koe mo au, ko ʻeta fatongia ʻo taua ia, ko e maʻu pē ha fakahā ki hota fāmili pē. Ko e taimi pē ʻoku ke talanoa ai ha taha ia ʻoku ne maʻu ha fakahā ki hoku fāmili ʻoʻoku, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki mo ia. ʻOku ʻikai ko ha fakahā ia pea mei he ʻEiki. Ko e toki taimi ko ē ʻoku maʻu ai ʻe ha taha kehe ha fakahā kau kiate au mo hoku fāmili, ha taha ʻoku ne maʻu ha lakanga ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kī ke ne maʻu ʻa e fakahā ko ia ʻo kau ai hoku fāmili ʻoʻoku. ʻI he siasi ko eni, ko e fakahā ʻoku maʻu pē ʻe he tokotaha. Maʻu ʻe he palōfita, fakahoko mai kiate kitautolu. ʻI heʻetau nofo ko ia ʻatautolu ko e fakafāmili, ko e fakahā ʻoku maʻu ʻe he fāmili ko au pē. ʻI heʻetau nofo fakauooti, ʻoku lava ʻe he pīsope ʻo maʻu ha ngaahi fakahā mo ha ngaahi fakahinohino fakalaumālie ke tofuhia ai ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ko ia ʻoku ʻi hono uooti, ʻa ia ʻoku kau ai au mo hoku fāmili. ʻE lava ʻe he palesiteni ʻo e siteiki ʻo maʻu ha ngaahi fakahā mo ha ngaahi fakahinohino ʻo fekauʻaki mo e fāmili kotoa pē ʻi hono siteiki, ʻa ia ko hono ʻuhinga ʻe taha, ko e kakai kotoa pē ko ia ʻi he ngaahi uooti ʻi hono siteiki. Ko e ʻelemēniti hono tolu ʻoku talanoa ki ai ʻa e tangata ko eni ʻo pehē, ko e ngaahi fakahā fakafoʻituitui ko ē ʻoku tau maʻu, ʻoku pau pē ke fenāpasi ia mo e ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua, pea mo e ngaahi fuakava ko ē ʻoku tau fai pea mo ia, mo e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻi heʻene kau palōfita. He ʻikai ke pehē ia ke maʻu ʻe koe ha foʻi fakahā ʻoku fepaki ia pea mo e fakahā ko ia naʻe ʻoange ki he palōfita, ʻa ia ko e tokotaha ia ʻoku maʻu fakahā ko ia kia kitautolu fakalūkufua. ʻOku mahuʻinga foki ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ʻomai ʻe he tangata ko eni ʻi he ʻelemēniti ko ia hono tolu. ʻI he taimi lahi ko ia ʻi heʻetau hoko ko ia ko e tamai, pe ko e faʻē, ʻetau nofo fakafāmili, ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo fokotuʻu atu ʻa e foʻi fakakaukau ʻo talaange ki he fāmili, ko e foʻi fakahā ia mei he ʻOtua. Ka he taimi tatau pē ia, ʻoku fepaki ia mo e ngaahi fakahā kuo ʻomai ʻi he kuonga kimuʻa, ʻi he Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou, mo e ngaahi fakahā kuo ʻomai ʻi he kuonga ko eni, Tohi Tokāteline mo e ngaahi Fuakava, pea mo e ngaahi fakahā kuo ʻomai ʻe he palōfita moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e taimi ko ē ʻoku na tuʻu fehangahangai pehē ai ʻa e ongo fakahā, ʻoku tala mai ʻe he tangata ia ko eni, ko e fakahā ʻoku ke maʻu ʻe koe ia, ʻoku ʻikai ko ha fakahā ia pea mei he ʻOtua. Ko e fakahā ia ko ia, ko e fakahā ia mei he tokotaha kehe, pe ko e fakakaukau pē ia ʻa koe. Mālie hono hanga ʻe he tangata ʻo ʻomai. Pehē ʻe ia ia, ko e fakakaukau pē ia ʻa koe. ʻOku ʻikai ko e fakahā ia pea mei he ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau sio ki he ngaahi ʻelemēniti ko eni ʻoku talanoa ki ai e tangata ko eni. Ko e ʻuhinga ke tau hanga ʻo fakapapauʻi pe ko e fakahā ʻoku tau ʻomai, meʻa te tau maʻu, ko e fakahā ia mei he ʻOtua naʻe fakafou mai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, pe ko e fakakaukau pē ia ʻa kitautolu. ʻI he taimi lahi ʻetau nofo fakasiasi, tau faʻa fehangahangai pea mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ko eni ʻa e tangata ko eni. ʻI ai e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fakahoko ʻe he kau taki fakalotofonua ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo māmani. Pea makatuʻunga ai ha kehekehe ʻo e ongoongolelei ia ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu holo ai. Kapau te te folau atu ki Nuʻusila, pe ko ʻAositelēlia, pe ko Tonga, pe ko Pilitānia, aʻu ki ʻAmelika ni, ʻoku hangē ʻoku kehekehe ʻa e siasi ko eni. Hangē ʻoku kehekehe, kehe meʻa ʻoku fai ʻe he kau tama ko ē, kehe meʻa ʻoku fai ʻe he kau tama ko ē, kehe meʻa ʻoku fai ʻe he kau tama ko ē, kehe meʻa ʻoku fai ʻe he kau tama ko eni ʻAmelika ni. Ko e fehuʻi leva, ko e hā e meʻa ʻoku kehekehe pehē ai? He ʻoku tala mai ʻe he ʻEiki ia ko hono siasi ʻoku taha pē, ko e tokāteline ʻoku taha pē, ko e meʻa ʻoku fai ki heʻene ngāue ʻoku taha pē. ʻOku ʻikai ke kehekehe pehē ia. Ko e fehuʻi ko e hā e meʻa ʻoku kehekehe ai? Ko e tali eni ʻoku ʻomai he tangata ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku kehekehe ai, he ko e tokolahi ʻa kitautolu, tau hanga fokotuʻu ha fakakaukau, ʻo tala tokua ko e fakahā. Ko e ʻuhinga tokua ko e kī ko ē naʻe ʻoatu kia koe ʻi hoʻo hoko ko e taki fakalotu, ʻi he feituʻu ke taki fakalotu ai. Ka ke hanga ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻoku fepaki e foʻi fakakaukau ia ko ia mo e fakahā naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ki heʻene kau palōfita, ʻo ʻomai kia koe pea mo au ʻi he folofola, pea mo e tohi fakahinohino ko ia ʻoku ne hanga tataki ʻa hono fakalele ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻi ha feituʻu pē ʻi māmani. Hangē kiate au ko e ʻuhinga ia ʻoku nau kehekehe ai. He ʻoku tala mai he fakahā ia ko ia ʻoku ʻomai ki he ʻEiki, ki heʻene palōfita pea tuku mai kia tautolu ke tau ngāueʻaki, tala mai kia tautolu, ʻoku ʻikai ke ngofua ke fai ē. Ko e foʻi fakamatala ia. Ka koeʻuhi foki ko e taʻelau ko ia ʻe he tokotaha ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e kī, ʻa e tohi, ke ne ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua naʻe ʻosi ʻomai, ʻoku ne fai pē ʻe ia ʻene foʻi fakakaukau ʻo ne tala ʻe ia ko ʻene fakahā naʻe ʻoange ki ai. Ka ʻoku fepaki ia pea mo e fakahā ko ia naʻe ʻomai ko ia ʻe he ʻEiki ki hono siasi ʻi he laini mafai ko ia ʻa ia ko e palōfita, ʻoku ʻi ai e ngaahi kī kotoa te tau toki talanoa ki ai ʻi he ngaahi fakakaukau ʻamui ange heʻetau lēsoni ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke mahinoʻi ʻe he tamai mo e faʻē ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Mahuʻinga ke mahinoʻi ʻe he kau taki ko ia ʻo e fakalotofonua ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻA e mahuʻinga ko ē ke tau hanga fuofua ʻiloʻi ko e hā koā e fakahā kuo ʻomai ʻe he ʻEiki. Pea tau hanga leva siofi ʻa e fakahā ko ē ʻoku tau pehē ko e fakahā naʻe ʻomai, ko e ʻuhinga ko hotau lakanga fakatauhi ko ia, ko e takimuʻa. Pea tau sio ke mahino ʻoku na fenāpasi, ʻoku na kāinga, ʻoku poupouʻi ʻe ʻa e. Ko e taimi leva ē te ke toki pehē ai kia koe, ko e meʻa ʻoku ou fakakaukau ai, ko e meʻa naʻe mahino ki hoku loto mo hoku ʻatamai, ko e fakahā ia naʻe ʻomai he Laumālie. Ko e taimi pē te ke hanga ʻo fakafehoanaki kinaua pea ke fakatokangaʻi ʻoku fepaki, pea ke ʻiloʻi ko e fakakaukau pē ʻa koe. ʻIkai ko ha fakahā ʻeni ʻatu ʻe he Laumālie kia koe. Foʻi meʻa pē naʻa ke fakakaukauʻi pē ʻe koe. ʻIkai ke ʻiloʻi pe naʻe fakavaʻe ia ʻi he hā ʻa hoʻo fakakaukau. Mahalo ʻoku ke fehiʻa pē koe he meʻa ko ia. Pe naʻa ke tupu hake pē koe, ʻikai te ke saiʻia koe ai. Mahalo naʻe fai he kau tama ʻi muʻa ʻia koe meʻa ko ia, pea hake pē koe, fai pē meʻa tatau. Ko e taimi leva ē ko ē ʻe kehekehe ai ʻa e siasi ʻo e ʻEiki ʻi he ngaahi feituʻu kotoa ʻi māmani te tau ʻalu holo ai. He ʻoku kehe fakamatala e tama ko ē, kehe fakamatala e tama ko ē. Ka hili ko ia, kuo ʻosi ʻomai e foʻi fakamatala ia ke tau piki ki ai, pea tau nofo ki ai. Ko e ʻuhinga ke tatau pē hono siasi ʻi ha faʻahinga feituʻu. ʻElemēniti hono fā naʻe talanoa ki ai e tangata ko eni naʻa ne pehē. Ko e ʻelemēniti hono fā ʻoku pehē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi kuo ʻosi hanga he ʻEiki ʻo ʻomai e ngaahi fakahā kia kitautolu ʻi he folofola, fakafou mai heʻene kau tangata ko eni naʻa tau talanoa ki ai, kau palōfita. Pea ne pehē mai leva, pea ke tau hanga leva ʻo ʻiloʻi ʻoku kei toe lahi mo e ngaahi fakahā te ne fakahoko mai ʻi he kau tangata ko eni kiate kitautolu. Ko e foʻi ʻelemēniti ʻe fā ʻoku ʻomai ʻe he tangata ko eni ʻe Renlund, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, pea feinga ke ʻiloʻi, ko e ngaahi fakahā ko ē ʻoku tau maʻu, ʻoku haʻu ia pē mei he ʻOtua, pe ko e fakakaukau pē ia ʻa e tangata. Kapau te tau ʻalu ki he tohi Mātiu vahe 15, mahalo sai pē ke u hanga ʻo lau atu. Vahe 15 veesi ko ia hono ʻuluaki. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻasi atu hoʻo kalafi, ka te u hanga pē ʻo lau atu heni. Mātiu vahe 15, veesi 1 mo hono 2. Pea toki haʻu e kau tangata tohi mo e Fālesi ʻo Selusalema kia Sīsū ʻo nau pehē. Lolotonga ʻi he feituʻu ko ia vahefonua Kāleli e ʻEiki ʻi he talanoa ko eni vahe 15. ʻAlu hake kau tangata ko eni mei Siutea, mei Selusalema, tuʻu ʻi Siutea. Nau fononga hake eni ki Kāleli, ke nau ʻalu atu ki he ʻEiki. Pea veesi hono 2 ʻoku pehē ai. Ko e hā ʻoku liʻaki ai ʻe hoʻo kau ākonga ʻa e talatupuʻa ʻa e kau mātuʻa? He ʻoku ʻikai te mau fanofano honau nima ʻo ka nau kakai mā. Hanga he kau Fālesi mo e kau tangata tohi, ʻo fakafehuʻi ʻa e ʻEiki, ʻo fekauʻaki mo e kai ko ia ʻa e kau ākonga ʻikai ke fanofano honau nima. Pehē tokua ʻoku nau taʻemaʻa heʻenau kai ko ia mā. He ko e talatupuʻa ia ʻo ʻenau ngaahi tamai. Pea naʻe ʻi ai e fetalanoaʻaki naʻe fai ʻe he ʻEiki pea mo e kau tangata ko eni. Ko e meʻa ko ē naʻe fokotuʻu ange ʻe he ʻEiki kiate kinautolu. Ko e hā e meʻa te mou fai? Te mou fai ki he fakakaukau ʻa e tangata, mo e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, mo e ngaahi talatupuʻa homou ngaahi tamai mei muʻa, ʻo tukufakaholo mai mei he toʻutangata ki he toʻutangata, pe te mou fai e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Hangē te u ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Renlund ko ia, ʻi heʻene hanga ʻo fakaʻatala ʻa e fakavaʻe ko ia ʻo e fakahā fakafoʻituitui. Ko e hā e meʻa te tau fai? Te tau nofo ki he ngaahi talatupuʻa mei muʻa, naʻe tala mai he tama ko ē ʻoku totonu ke tau pehē, pea tau ʻalu ai pē ai, kae ʻikai ke hanga ha taha ʻo fakasiosio pea fakatotolo pea fekumi he ngaahi tohi ʻa e finangalo totonu ko ia ʻo e ʻOtua. Pea naʻe langa ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange e foʻi fakatātā ko eni. Talaange ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke mou tauhi ʻe moutolu e lao ʻa Mōsese. Lao, ʻikai ko e talatupuʻa, lao. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai pea mo hoʻo faʻē. Pea talaange ʻe he kau tama, fai pē ʻemau meʻa ʻamautolu, mau ʻi ko e kōpano, ko e talanoa ena ʻoange ko ē ʻe he kau tama ki he ʻEiki. Hanga ʻe mautolu ʻo fakatapuʻi ʻemau koloa ke ngāueʻaki ia ʻi he fale ʻEiki, he temipale. Talaange ʻe he ʻEiki ia, ko e kōpano ia, ko e talatupuʻa ʻa e tangata. Ko e fakakaukau pē ʻa e tangata, tokua ke ʻave ʻene koloa ki he temipale, kae ʻikai ke tuku ʻene koloa ke ne tauhi ʻaki ʻene tamai mo ʻene faʻē he taimi ko ē ʻoku na matuʻotuʻa ai. Talaange ʻe he ʻEiki, ko e fekau ena maʻa Mōsese. Talamai ʻe Mōsese, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo faʻē, pea ne talaange ʻe ia ki he kau, taimi ko ē ʻe ʻalu ai hoʻo tamai mo faʻē ʻo matuʻotuʻa, ʻikai ke na kei lava tokangaʻi kinaua. Ko e fatongia ia ʻo e fānau ke nau tokangaʻi ʻa e tamai mo e faʻē. ʻOku ʻikai ke toe ʻai ʻe moutolu hoʻomou kiʻi lao ʻa moutolu he tafaʻaki, tokua ke mou hao ai, pea mou hanga ʻo ʻai kiʻi lao ko ē ke ne hanga ʻo fakatonuhiaʻi ʻa hoʻomou ʻikai ke mou hanga ʻo tauhi ʻa hoʻomou tamai mo hoʻomou faʻē ʻi he taimi ʻoku nau matuʻotuʻa ai. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki, ko fē leva te tau fai? Te tau fai e talatupuʻa homou ngaahi tamai, ʻa e kōpano, pe te tau talangofua ki he lao naʻa ku ʻoange kia Mōsese ʻi he moʻunga Sainai, ke ke fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, pea tauhi kinaua ʻi heʻena hoholo hifo ko ē ʻo matuʻotuʻa. Hangē kiate au ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau ia hono ʻuluaki. Ko e founga te ke ʻiloʻi ai ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ʻoku maʻu pē ia ʻi he fakahā. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi ai, ka naʻe pehē foki ʻe Nelson ʻi he ʻaho ni, tau fekumi ke tau maʻu ha ngaahi fakahā fakafoʻituitui ki heʻetau moʻui, ki he ngaahi tafaʻaki mo e ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo ʻetau moʻui, ʻi he fakaʻatamai, ʻi he fakaeloto, ʻi he fakatuʻasino, ʻi he fakalaumālie. Pe ko e hā pē ha toe ʻēlia ʻo ʻetau moʻui, fakapaʻanga, fakaʻekonōmika, ha ngāue ke ke ngāue ai, ʻe lava ʻe he ʻEiki ia ke ne fakahā kiate koe ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ke fai ʻi he ngaahi meʻa ko eni naʻa ku talanoa ki ai. Pea fakamanatu mai leva ʻe he ʻaposetolo ko eni ʻe Renlund ʻa e fakavaʻe ko ia ʻoku totonu ke tau ngāueʻaki ke tau maʻu ai e ngaahi fakahā totonu fakafoʻituitui mo fakafāmili, fakauooti mo fakasiteiki, pea mei he ʻOtua. ʻA ia naʻa tau talanoa ko ia ki ai. Tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē: ʻOku ʻi māmani he ʻaho ni ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo e langi. Pea ʻoku ne fokotuʻu mai ʻe heʻetau lēsoni ʻa e ngaahi potu folofola ko ena, tohi ʻa Mātiu, vahe 16, veesi 13 ki he 19, 17 veesi 1 ki he 9, mo Maʻake vahe 9 veesi 2 ki hono 9. Pea tau sio leva ke tau lau ʻa e ngaahi veesi ko ē. Mātiu vahe 16 veesi 17 ʻoku pehē: Pea ʻoku ou tala atu foki kiate koe, ko Pita koe. Pea te u langa hoku siasi ki he maka ni, pea ʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi. Tau talanoa foki eni ʻoku nau lolotonga ʻi Sesalia ʻi Filipai. Nau hanga atu ki he moʻunga ko ia ko Hemoni. Tafe mai e vai ko ia mei he moʻunga Hemoni ʻo haʻu ki he tahi Kāleli. Pea hanga leva he ʻEiki ʻo fai e foʻi lea ko ē naʻe fai kia Pita. ʻA ia ʻoku tau tānane pē ange ki ai. Ko Pita koe, pea te u langa hoku siasi ki he maka ni. Pea ʻe ʻikai lavaʻi ia ʻe he ngaahi matapā ʻo Hētesi. Pea te u ʻatu kiate koe ʻa e kī ʻo e puleʻanga ʻo e langi. Pea ko ia kotoa pē te ke nonoʻo ʻi māmani, ʻe nonoʻo ia ʻi he langi. Pea ko ia te ke veteki ʻi māmani, ʻe veteki ia ʻi he langi. ʻOku tipeitiʻi foki ʻe māmani ʻa e veesi ko eni. Pehē ʻe ha niʻihi, naʻe ʻuhinga ai e langa siasi ia ʻia Pita, ʻi he sino ko ia ʻo Pita, ʻi he tangata ko eni ko Pita. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi tohi kehe ʻoku nau hanga ʻo fakamatalaʻi ai ʻa e ʻuhinga ʻo e lea ko eni. ʻOku pehē ia te u langa ʻa e maka ni, ʻuhinga ia ki he meʻa ko e fakahā ko eni naʻa tau talanoa ki ai he ʻuluaki tefitoʻi fakakaukau. Heʻikai ke lava ʻe he ngaahi matapā ia ʻo Hētesi ke ne hanga ʻo ikunaʻi. Tau sio ki he taimi ko ē ʻoku tau fakahoko ai e ngaahi ngāue ko ia ki he kakai kuo pekia ʻi he ngaahi temipale. Neongo kuo ʻi Hētesi ʻa e niʻihi ia ko ia kuo nau pekia, pea nau mamaʻo atu mei he moʻui ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke taʻofi ai ʻa e ngāue ia ko ē ʻoku tau fai. ʻIkai ke lava ʻe Hētesi ia ʻo taʻofi. Tau fakahoko ʻe tautolu e ngāue ʻo fakafofongaʻi kinautolu ʻi he ngaahi temipale. Pea toe talaange leva ʻe he ʻEiki he veesi hono hoko: Pea te u hanga ʻo foaki kiate koe ʻa e kī. ʻI ai e kī te u ʻoatu kia koe. Pea pehē ʻene ngāue ʻa e kī ko ia. Ko e hā e meʻa te ke nonoʻo heni, te u nonoʻo ia he langi. Ko e hā e meʻa te ke vete heni, te u vete he langi. Ko e kī ia ko ē te tau talanoa ko ē, tau talanoa ko ē ki ai. ʻOku ʻi māmani ʻa e kī ko ia. Ko e tokotaha pē ʻoku ne maʻu ʻa e kī ko ia ʻi he ʻaho ni, ko Palesiteni Nelson pē. Ko e ngaahi kī kotoa ʻo e puletapu, ʻoku kanokato ko ia ʻi he palōfita tokotaha pē. Pea ne toki hanga leva ʻo ʻomai ha konga ʻo e ngaahi kī ko eni, ʻo vahevahe mai ia ki ha niʻihi ʻi he siasi ko eni, ke lava ke fakalele ʻaki ʻa e siasi ʻo e ʻEiki ʻi ha faʻahinga feituʻu pē ʻi māmani. Maʻu sai pē ke u lau atu mei heʻetau tohi fakahinohino. ʻI he tohi fakahinohino, te u toki lau e tohi fakahinohino kae tuku pē muʻa ke tau lele ʻetau fakamatala ko eni ki he lau ʻa e ʻEiki kia Pita. Ko e fakamatala naʻe fai ko eni ʻe he ʻEiki Mātiu 16. Mātiu vahe 17 eni veesi ʻuluaki ki hono hiva. Pea hili ʻa e ʻaho ʻe ono. ʻUhinga eni hili ʻa e ʻaho ʻe ono mei he fetalanoaʻaki ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki pea mo Pita ko eni mo e fehuʻi ko ē naʻa ne talaange ki ai, mou pehē moutolu ko hai au. Pea talaange ko ē ʻe Pita, pea talaange pē ʻEiki, ke monūʻia koe. Pea talaange ki he veesi ko ē naʻa tau lau, te u langa hoku siasi ʻi he maka ko eni ʻo e fakahā. ʻOsi e ʻaho ʻe ono mei ai, ko e veesi eni ʻoku tau talanoa ko ē ki ai, hoko atu ko eni. Pea vaheʻi ʻe Sīsū ʻa Pita mo Sēmisi mo Sione. Ko hono ʻuhinga, hanga ia ʻo fekau e toko tolu ko eni ke nau haʻu mavahe mei he kau ʻaposetolo. Sēmisi mo Sione ko hono tokoua, ʻo ne ʻave kinautolu ki ha potu moʻunga māʻolunga. ʻIkai foki ke tala mai he tohi ia pe ko e hā e hingoa e moʻunga, pe potu moʻunga māʻolunga. Pehē ʻe he kau tangata sikola, ngalingali naʻa nau ʻalu ki he moʻunga Hēmoni, lolotonga foki ʻoku nau ʻi Sesalia Filipai, ʻa e kau tangata ko eni. ʻOku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ke tau ʻilo pe ko e hā e moʻunga naʻa nau ʻalu ki ai. Ko e meʻa mahuʻinga ʻi he tohi, meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he moʻunga ko ia naʻa nau ʻalu ki ai. Hoko atu e lau e fakamatala. Pea naʻe liliu ia, ʻuhinga eni kia Sīsū Kalaisi, ʻi honau ʻao, pea ulo hono fofonga ʻo hangē ko e laʻā, pea hinehina hono kofu ʻo hangē ko e maama. Ko e toki fuofua taimi eni naʻe sio ai ʻa e toko tolu ko eni. Pea nau fakamoʻoniʻi ʻa e lea naʻe fai ko ia ʻe Pita, ʻo ne talaange, ko e Kalaisi koe, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Naʻa nau toki sio mata ʻi he moʻunga ko ē ʻoku ʻiloa ko e moʻunga ʻo e liliu. ʻI he taimi naʻe liliu ai ʻa e ʻEiki ʻi honau haʻohaʻonga. Ko e taimi naʻe fakamālohiʻi pea fakapapauʻi ai ʻa e fakamoʻoni ʻa e kau tangata ko eni ki he tuʻunga fakaʻotua ko ia ʻo Sīsū Kalaisi. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea vakai, kuo hā mai ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā kiate kinautolu, ʻo na fealeaʻaki mo ia. ʻOsi ko ē meʻa naʻe sio ki ai ʻa e kau tangata ko eni, kuo hā mai ʻa ʻIlaisiā mo Mōsese. Tau fakatotolo e hisitōlia ʻo e tangata ko eni. Ko Mōsese foki naʻe ʻikai ke aʻu ia ki he fonua talaʻofa. Naʻe ʻave ia ʻe he ʻOtua ki he langi ʻi he sino liliu. Meʻa tatau pē naʻe hoko kia ʻIlaisiā. Taimi ia ko eni ʻoku teʻeki ke hoko e pekia ia mo e toetuʻu. Tā naʻe ʻi ai e ʻuhinga naʻe ʻave ai ʻa e ongo tangata ko eni ʻo ʻikai ke na aʻusia ʻa e mate ki Hētesi. Ko e ʻuhinga ke na foki mai ʻi he ʻaho ko eni fai ki ai ʻetau talanoa ko eni, ki he moʻunga ko ia ʻo e liliu, ke fakahoko ʻa e ngāue ko ia naʻa na fakahoko kia Pita, Sēmisi pea mo Sione. Naʻe ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ia mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Naʻe ʻikai ko ha meʻa naʻe fakatuʻupakē. Naʻe teuteuʻi pē e ongo tangata ko eni pea mo e ikuʻanga ko ia ʻo ʻena moʻui ki he ʻaho ko eni ʻoku tau talanoa ko eni ʻi he fakamatala ʻa Mātiu. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea lea ʻa Pita ʻo pehē ange kia Sīsū, ʻEiki, ʻoku lelei ʻetau ʻi heni, pea kapau te ke loto ki ai, tuku ke mau ngaohi ʻi heni ha fale ʻe tolu, ke ʻoʻou ʻa e taha, pea taha ʻo Mōsese, pea taha ʻo ʻIlaisiā. Pea lolotonga ʻene lea, ʻiloange, kuo fakamalū ʻaki ʻakinautolu ʻa e ʻao ngingila. Pea vakai, ko e leʻo mei he ʻao naʻe pehē, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni, ʻa ia ʻoku ou fiemālie lahi ai. Mou fanongo kiate ia. Taimi naʻe liliu ai ko Sīsū Kalaisi ʻi muʻa ʻi he foʻi toko tolu ko eni, naʻa nau hanga ʻo toe fakapapauʻi ai ʻa e tuʻunga fakaʻotua ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi ko ia naʻe ongo mai ai ʻa e leʻo mei he ʻOtua ko e Tamai, ʻo ne fakamoʻoniʻi ʻa e tuʻunga ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ko hono ʻAlo ia. Ko e hā nai e meʻa naʻe hoko ki he fakakaukau ʻa e toko tolu ko eni? Kuo nau fanongo tonu ki he leʻo ʻo e ʻOtua ʻoku ongo mai ke fakamoʻoniʻi hono ʻAlo. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai Siosefa Sāmita ko ia ki he vao ʻakau ke fai ʻa e fehuʻi ko ia ki he ʻOtua, ko ʻene fie ʻilo pe ko fē ʻi he ngaahi siasi ʻoku totonu ke kau ki ai. ʻI he taimi naʻe ava ai e langi, pea ne mamata ai ki ha ongo tangata ʻe toko ua, pea lea e tangata ʻe taha kia Siosefa Sāmita, Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga eni. Fanongo kiate ia. Ko e meʻa tatau ia naʻe hoko ʻi he moʻunga ʻo e liliu, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai ʻetau lēsoni ʻi he ʻaho ni. Naʻe hoko ʻi he kuonga ko eni. Naʻe hā mai ʻa Mōsese mo ʻIlaisiā ʻi he temipale ko ē ʻi Ketilani kia Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele, ʻo ʻoange kia naua ʻa e kī naʻe ʻoange kia Pita, Sēmisi mo Sione ʻi he moʻunga liliu ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he tohi ʻa Mātiu. Ko hono kehekehe pē, kuo hā mai eni e ongo tangata ia ʻi he sino toetuʻu kia Siosefa Sāmita ʻi he temipale ko ia ʻi Ketilani. Fakamatala ki ai e tohi ʻa e Fuakava ʻe 110 ki he meʻa ko ia naʻe hoko, fakaʻofoʻofa ko ia naʻe hoko ʻi he temipale ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea ʻi he fanongo ki ai ʻa e kau ākonga, naʻa nau tō foʻohifo ki honau mata mo manavahē lahi. Pea haʻu ʻa Sīsū ʻo ala kiate kinautolu ʻo ne pehē, Tuʻu hake, pea ʻoua ʻe manavahē. Pea hanga hake honau mata, naʻe ʻikai te nau mamata ki ha taha, ka ko Sīsū pē. Pea ʻi heʻene ʻalu hifo mei he moʻunga, naʻe fekau ʻe Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ʻOua naʻa tala ki ha taha ʻa ia kuo hā mai, kae ʻoua ke toetuʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata mei he mate. Ko e fakamatala eni naʻe fai ko ē ʻe Mātiu. Ko e fakamatala eni naʻe fai ko ē ʻe Maʻake, tohi 9, veesi 2 ki he 9. Hili e ʻaho ʻe ono, tatau pē mo e fakamatala naʻe fai ʻe Mātiu. Fakamatala ʻe Maʻake vahe veesi hono 2, pea fetapaki hono kofu, mātuʻaki hinehina ʻo hangē ko e hangē ko e ʻuha hinehina, pe ko e hangē ko e sinou. Pea ʻikai ha tufunga fō tupenu ʻi māmani ʻe fakahinehinaʻi ke pehē. Pea hā ai kiate kinautolu ʻa ʻIlaisiā mo Mōsese, pea lea mo Sīsū. Pea hoko atu e fakamatala ko ē he veesi hono 5, tatau pē ia mo e fakamatala ko ē naʻe fai ko ia ʻe Mātiu. ʻA pē ki he fakamoʻoni naʻe fai ʻe he Tamai ʻi he veesi hono 7, hangē pē ia ko e fakamatala ko ia naʻe fai ko ē ʻe Mātiu. Ko e talanoa fekauʻaki mo e kī ko ia naʻe ʻoange ko ia kia Pita, Sēmisi mo Sione. ʻA ia naʻe haʻu ʻa Pita, Sēmisi mo Sione ʻo ʻomai ʻa e kī tatau ki he palōfita ko ē ko Siosefa Sāmita. Ko e fehuʻi leva, ko e hā koā ʻa e kī ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e hā e faikehekehe ʻo e kī pea mo e lakanga fakapuletapu, pe ko e fakataulaʻeiki hono liliu ʻi he ʻaho ni? ʻOku ʻi ai hano kehekehe ʻa e ongo meʻa ʻe ua ko eni? ʻOku ʻi ai e lea naʻe fai ʻe Palesiteni Oaks, ʻa ia ko e tokoni ʻuluaki ia kia Palesiteni Nalesoni, ʻo fekauʻaki pea mo e kī. Naʻa ne pehē, ko e kī ko ia ʻo e puletapu, ʻoku ʻoange ia ki ha tangata, ke ne hanga ʻo tokangaʻi, pea fakapapauʻi ʻoku ngāueʻaki ʻa e lakanga fakapuletapu ʻi he feituʻu totonu, ʻi he taimi totonu, ʻi he founga totonu. ʻA e ngaahi ouau ko ia ʻoku ngāueʻaki ki ai ʻa e mafai ko ia ʻo e puletapu. Te u fakamatala pē ki ai ʻa Siosefa F. Sāmita ʻo fekauʻaki pea mo e kī. Tā ko e kī ko ia ʻoku ʻoange ki he pīsope, pe ko e kī ʻoku ʻoange ki he palesiteni ʻo e siteiki, ke nau hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku fakahoko ʻa e ngaahi ouau ko ia ʻoku ngāueʻaki ki ai ʻa e puletapu ʻi he taimi totonu, ʻi he feituʻu totonu, ʻe he kakai totonu. Hangē ko eni. Taimi ko ē ʻoku aʻu ai e tamasiʻi ki hono taʻu 8, pe ko e taʻahine, ʻoku totonu foki ko e ouau ʻoku totonu fakahoko ki ai ko e papitaiso. ʻOku totonu ke ʻiloʻi ʻe he kau pīsope, pīsope mo hono tokoni, ʻoku ʻi ai e lipooti ʻoku nau sio ai. ʻOku ui ko e lipooti ngāue, pe ko e action report. ʻOku nau sio ko ē ki ai ʻoku lisi mai ai e tamasiʻi mo e taʻahine kotoa pē mo e māhina ʻoku nau taʻu 8 ai. Ko e fiemaʻu foki ia, ko e ngāue fiemaʻu ke fai ki ai, ke ʻomai ʻo fakaʻekeʻeke, ke teuteu ke aʻu ke fakahoko e ouau papitaiso. Pea ko ʻenau ngāue leva ʻanautolu ko e foʻi kī ʻoku ʻoange ki he pīsope, ke ne fakapapauʻi, ko ʻene taʻu 8 pē, fiemaʻu leva ke papi. Fiemaʻu ke ʻiloʻi e feituʻu ko ē ʻoku totonu ke fai ai e papitaiso, pea mo e tokotaha ko ia ʻoku ʻamanaki ke ne fakahoko ʻa e ouau ʻo e papitaiso. Ko e ʻuhinga e kī ʻoku ʻoange ko ē ki ai, ke ne hanga fakapapauʻi e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. Hangē ko eni. Taimi ʻoku aʻu e tamasiʻi ki he taʻu 12. Taimi ni foki e taʻu ko ē ʻoku nau taʻu 12 ai, 11, kae hoko hono 12 ʻi 2023. Mei Sānuali ki Tīsema, 2023. Neongo ʻoku 11 e tamasiʻi, hoko hono 12 ʻi Sune, kuo ʻosi ne maʻu ʻe ia, fakapapauʻi ʻoku ne maʻu ʻa e puletapu faka-ʻĒlone, pea foaki kiate ia ʻa e lakanga ko e tīkoni. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko e kī ʻoku ʻoange ki he kau tama ko eni, ke nau fakapapauʻi ko ʻene hoko ko ē foʻi taʻu e tamasiʻi ʻoku fakahoko e foʻi ouau ko eni. ʻOmai fakaʻekeʻeke pea kapau ʻoku feʻunga, ʻoku fai leva hono ouau ko hono fokotuʻu ʻi falelotu, hikinimaʻi, ʻosi ko ia, fiemaʻu leva ke vaheʻi, fakanofo, pea vaheʻi ia. Pea ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻoku nau fai ʻa e ouau ko ia. ʻOku nau fakapapauʻi ʻe he kī e kau tama ko eni, ʻoku fakahoko eni ʻi he taimi totonu, feituʻu totonu, ʻe he kakai totonu. Ko e kī ia ʻoku ou fai ki ai ʻetau talanoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Tuku ke u lau atu muʻa mei he tohi fakahinohino ʻo kau ki he kī ko ia ʻo ʻetau talanoa ki ai. Maʻu ia he vahe 3 ko ia, poini 4 ʻo e tohi fakahinohino. ʻA ia ʻoku pehē ko e mafai ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. ʻI he 3.4, poini hono ʻuluaki, ʻoku pehē ai, ko e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. ʻOku pehē ai, ko e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, ko e mafai ia ke tataki ʻa hono fakaʻaongaʻi ʻo e lakanga fakataulaʻeiki maʻa e fānau ʻa e ʻOtua. Ko hono ngāueʻaki ko ia e mafai kotoa ʻo e lakanga fakataulaʻeiki ʻi he siasi, ʻoku tataki ia ʻe kinautolu ʻoku maʻu ʻa e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. ʻOku hā ia he tohi Tokāteline mo e Fakahā vahe 65 veesi hono 2. Pehē ai, kuo tuku mai ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ki he tangata ʻi he māmani. Pea ʻe teka atu mei ai ʻa e ongoongolelei ʻo aʻu ki he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, ʻo hangē ko e teka atu ʻa e maka kuo tā mei he moʻunga, taʻe kau ai ha nima, kae ʻoua kuo fakafonu ʻe ia ʻa e māmani kotoa pē. 3.4.1.1. Pehē ai, ko kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. Pehē fakamatala, ʻoku maʻu ʻe Sīsū Kalaisi ʻa e ngaahi kī kotoa ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. ʻI he malumalu ʻo ʻene fakahinohino, ʻoku foaki ʻa e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki ki he houʻeiki tangata ke nau fakaʻaongaʻi ʻi ha ngaahi uiuiʻi pau ki hono fakahoko e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻo hangē ko hono fakamatalaʻi atu ʻi lalo. Pehē ai, kuo ʻosi foaki ʻe he ʻEiki ki heʻene kau ʻaposetolo takitaha ʻa e ngaahi kī kotoa ʻoku fekauʻaki mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he māmani. Ko e ʻaposetolo pule ʻoku kei moʻui, ʻa e palesiteni ʻo e Siasi, ko e tokotaha pē ia ʻi māmani. Fanongo ki he lau ʻa e Tohi Fakahinohino. ʻOange ʻa e kī ki he foʻi toko 15. Palōfita, ongo tokoni, mo e kōlomu toko 12. Nau maʻu ʻa e kī ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ka ko e ʻaposetolo pule pē, ʻa ia ko e palōfita, ko ia tokotaha pē ia ʻi māmani kuo fakamafaiʻi ke ne fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi kī kotoa ko ia ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. ʻI ai leva mo e ngaahi potu folofola ʻoku tau lava sio ki ai. ʻI he vahe 81 veesi 2 ki he 2 pehē ai, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou pehē kiate koe, ʻoku tamaioʻeiki ko Feletiliki G. Uiliamisi, fanongo ki he leʻo ʻo ia ʻoku lea, ki he lea ʻa e ʻEiki ko ho ʻOtua, pea tokanga ki he lakanga kuo ui koe ki ai. ʻIo, ko e taulaʻeiki lahi ʻi hoku siasi, pe ko ha tokoni koe ki heʻeku tamaioʻeiki ko Siosefa Sāmita ko e Siʻi. Talamai naʻe tokoni koe kia Siosefa Sāmita ʻi he taimi fakahā ko eni. Pea hoko atu e veesi, ʻa ia kuo u foaki ki ai, ʻuhinga Siosefa Sāmita, ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga, ʻa ia ʻoku kau maʻu ai pē ki he kau palesiteni ʻo e lakanga fakataulaʻeiki māʻolunga. Pea ʻikai ke u toe lau atu e ngaahi potu folofola kehe ko ē, kapau te ke ʻalu ʻo sio ʻi he Tohi Fakahinohino, ʻoku ʻasi ai e fakamatala ngaahi potu folofola ko eni. Pea hoko atu e lau atu e fakahinohino. Fakatatau mo e fakahinohino ʻa e palesiteni ʻo e Siasi, ʻoku foaki ki he kau taki lakanga fakataulaʻeiki ʻa e ngaahi kī, koeʻuhi ke nau lava ʻo pule ʻi he ngaahi tafaʻaki ʻo honau fatongia. Talanoa eni ki he kau pīsope, kau palesiteni siteiki, palesiteni ʻo e kau mātuʻa, palesiteni ʻo e tīkoni, palesiteni ʻo e akonaki. Ko e niʻihi eni ʻoku nau maʻu ko ia ʻa e kī ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa, ʻomai mei he palōfita, hake ke fakangofuaʻi, ʻoange ngaahi kī ki konga ke nau ngāueʻaki. Ko e ʻuhinga ko e fatongia ʻoku ui kinautolu ki ai. Pehē leva e fakamatala ʻa e tohi, ʻoku kau ʻi he kau taki ko eni e palesiteni fakasiteiki, palesiteni fakavahefonua, pīsope mo e palesiteni fakakolo, ongo palesiteni ʻo e kōlomu lakanga fakataulaʻeiki Melekiseteki, kōlomu lakanga fakataulaʻeiki faka-ʻĒlone, ʻa ia naʻa ku lave ki ai, palesiteni temipale, palesiteni fakamisiona, mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi senitā akoʻanga fakafaifekau, palesiteni ʻo e ngaahi feituʻu fakahisitōlia ʻo e Siasi. ʻOku maʻu ʻe he kau taki ni ʻa e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki ʻi he taimi ʻoku vaheʻi ai kinautolu ki honau fatongia. ʻOku ʻikai foaki ʻa e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki ki ha toe niʻihi kehe. Kau ai ʻa e ongo tokoni ki he taki lakanga fakataulaʻeiki fakalotofonua, ongo tokoni pīsope ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻenau kī. Ongo tokoni ko e palesiteni fakakolo ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻenau kī. Palesiteni ʻo e ngaahi houalotu ʻo e Siasi, ka ʻoku foaki ia ki he kau taki ko eni ha mafai kuo foaki ʻi he taimi ʻoku vaheʻi ai kinautolu, mo e taimi ʻoku nau maʻu ai ha ngāue ke fakahoko ʻi he fakahinohino ʻa kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa e ngaahi kī ʻo e lakanga fakataulaʻeiki. ʻA ia ko e kī ia naʻe fai ki ai ʻetau talanoa ʻoku ʻi he ʻaho ni ʻa tautolu. ʻA ia ʻoku maʻu ia ʻe he kau taki fakalotofonua ko eni naʻa tau talanoa ki ai. Ko e tokotaha pē ʻoku ne maʻu ʻa e kī hono kotoa. Sīsū Kalaisi, mei ai kia Palesiteni Nelesoni. Pea toki hanga leva ia ʻo fakangofuaʻi pea ʻomai ha konga ʻo e ngaahi kī ko eni, ʻo ʻoange ki he niʻihi kuo uiuiʻi ke nau hoko ko e taki ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ko ē naʻe lau ki ai e tohi fakahinohino. Ka ʻoku nau ngāue kinautolu ia ʻi he malumalu ʻo e tokotaha ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e kī hono kotoa, ko Nelesoni. He ʻikai ke pehē ia ke nau ngāue nautolu ia ʻo kehe mei Nelesoni. Kuo pau ke nau align nautolu mo Nelesoni, pe te nau laini taha. Sīsū Kalaisi, Nelesoni, ʻalu hifo ai ki he kau ʻaposetolo 70, taki fakaʻēlia, haʻu ai ki he kau palesiteni fakasiteiki, pīsope. Nau laini taha. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe maleʻei e tama ia ko ē, mo ʻene tokua ko ē ʻene foʻi kī ʻaʻana. Pea ne tala mai ʻe ia, ʻō, te u tala atu au ko e meʻa eni tonu ko ē ke tau fai ʻe tautolu, ʻoku ʻi ai e foʻi kī ʻaʻaku. ʻIkai. Hangē ko e meʻa naʻe lau ki ai ʻe ʻEletā Renlund ko ē ʻetau talanoa ʻanenai. Kuo pau pē ko e fakahā naʻe fai kia koe ʻe laini taha ia mo e fakahā ko ē naʻe fai ki he kau tangata ko eni. Pea taimi ko ē te nau fenāpasi ai, te nau fekoekoeʻi ai, te nau loto taha ai e ngaahi fakahā ko eni, ko e fakahā ia pea meiate au. Ko e taimi pē ʻoku kehe ai, kuo ke out of alignment koe, ke fakalea ʻe taha, kuo ke makehe koe, ke tuʻu koe laini kehe koe mei he kau tama. Ke ʻilo leva ʻe koe ia ʻoku ki he feituʻu fakatuʻutāmaki koe ʻoku ke ʻi ai. Ko e ʻuhinga tokua ko hoʻo pehē, mo e pehē ʻe au, ʻoku ʻi ai e foʻi kī naʻe ʻomai kiate au ke u ngāueʻaki. Ko e foʻi kī naʻe ʻatu kia koe naʻa tau talanoa ki ai, fakapapauʻi ʻoku fakalele pe ngāueʻaki e lakanga fakapuletapu ʻi he taimi totonu, feituʻu totonu, ʻe he kakai totonu. Pea fakapapauʻi ʻoku fakalele ʻa e uōti mo e siteiki, pea mo e ngaahi meʻa, feituʻu ko ē ʻoku ke hoko ko e taki koe ki ai, ʻi he founga kuo ʻomai ʻe he ʻEiki, ʻo fakafou mai e tokotaha ko ē ʻoku ne maʻu ʻa e totonu ke ne tala mai e ngaahi tuʻutuʻuni, ngaahi fekau, pea mo e ngaahi lao ke fakalele ʻaki ʻa hono siasi. ʻOku ou tui e taimi ko ē te ta sio ai he mata sioʻata ko ia, pea ta vakai ʻaki ki he ngaahi kī ko eni, ʻoku ou tui ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te na fepaki. Heʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe lāunga e kāingalotu. Heʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe lea mai e kāingalotu kia koe pea mo au. He ko hono ʻuhinga foki, manatuʻi kuo fakaʻatā mai e tohi ia ke lau ʻe he tokotaha kotoa. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai kimuʻa, meʻa fakaʻulia. Pea lau he mēmipa ia ʻa e tohi, pea ʻiloʻi e meʻa ʻoku totonu ke fai, kae fai kehe pē tama ia ʻoku taki. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko? ʻIkai ke fenāpasi. Te u ʻoatu e fakatātā ko eni. ʻI he 2002, naʻe hanga ʻe Hinckley ʻo ʻomai e tohi fakaʻofisiale ʻo pehē ai, ʻi he polokalama ngāue fakafaifekau, pe ko ha taha ʻoku ʻamanaki ke ʻalu ki he malaʻe ngāue fekau, pe foki mai mei he malaʻe ngāue fekau, naʻa tau faʻa anga ʻaki kimuʻa, naʻe ʻoange ki he fāmili ko ia ke nau lea ʻi he polokalama sākalamēniti. 2002, mai e foʻi tohi fakaʻofisiale ʻo liliu ʻo pehē mai ʻe he palōfita ia, heʻikai ke toe fai pehē ia mei he ʻaho ni ʻo fai atu. Ko e polokalama ia ko ia, ʻe ʻoange miniti ʻe 15, miniti ʻe 20, ke lea ai e faifekau. Pea ʻosi ko ia, ʻoku toe mo e niʻihi kehe ia ʻoku lea ai. Ka ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa e tamai ia mo e faʻē, mo e fanga tuongaʻane, mo e fanga tokoua ʻo e tokotaha ko ia ʻoku ʻalu ʻo ngāue fekau, pe ko ʻene foki mai mei he ngāue fekau. Ko e foʻi tuʻutuʻuni ia. Sai, ʻetau sio ko ē ki he tohi tuʻutuʻuni ko ē naʻa ku lau atu ʻi he ʻaho ni, ʻasi mai pē mo e tuʻutuʻuni tatau ai. Ka ʻoku kei ʻi ai pē ngaahi uōti ia ʻoku kei lea pē faifekau ia, pea lea pē mo e faʻē, pea lea pē mo e tamai ia. Ko e fehuʻi leva ko ē te u ʻoatu ko ē kia tautolu he ʻaho ni, ko e hā leva e meʻa ʻoku kehekehe ai? Ko hono ʻuhinga naʻa tau talanoa ki ai he kamataʻanga. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ako ʻe he tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e kī ʻa e meʻa totonu ko ia naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua ke fakaleleʻaki ʻa ʻene ngāue. ʻA ia naʻe uiuiʻi ia ke ne hanga ʻo tokangaʻi pea fakapapauʻi ʻoku fakalele ʻi he founga totonu, ʻi he taimi totonu, ʻe he kakai totonu. Ē? Pea kapau leva ʻe ʻalu atu ha mēmipa ʻo tala atu ki he tama houʻeiki pe ko e pīsope ʻo talaange, ʻEi, ko e fakatokanga atu pē ko hono ʻuhinga pē naʻa ke ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke totonu ke lea e tamai mo e faʻē. Ko e hā leva e meʻa ʻoku fai he tama taki ko ia? ʻOku ʻita, ʻoku fusi hono lahi, ʻoku fusi hono fatongia, ʻoku mofisi. Pe te ne pehē mai, tuku muʻa ke u ʻalu ʻo sio ki ai. Pea sio ki ai, pea fakavavevave leva ke tuku. ʻUhinga pehē ʻetau talanoa ko ia ki heʻetau laine taha. Sīsū Kalaisi ko e ʻulu ia ki he siasi, ko hono siasi eni. Lalo pē ai pea ʻikai ke tau palōfita tuʻa tafaʻaki. Tuʻu pē ʻi lahi ʻoku ʻalu pē fakahinohino mei heke. Pea hokohoko ai pē ʻo aʻu mai kia tautolu ʻi lalo. Tonu ke tau taha pē ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. ʻIkai ke ʻuhinga ʻa e kī ia ko ha faingamālie ke ke fai ai pē ko ho loto mo hoʻo fakakaukau. Hoko atu e fakamatala ko ia. Tefitoʻi moʻoni ko ia fakamuimui. Pehē ai, ʻi heʻeku fekumi ki ha tui lahi ange, te u lava ʻo kamata ʻaki ʻa e tui ʻoku ou maʻu. Ko e tui foki ʻoku ʻi ai hono ngaahi tuʻunga kehekehe. ʻOku aʻu ki he taupotu taha ko ia ʻo ʻete tui, ʻoku ʻikai ke te kei tui pē, ka ʻoku te hanga kita ʻo ʻiloʻi pau. Te ʻiloʻi pau kita kuo te ʻosi sio mata kita ʻi he hoko e ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻete moʻui. Pea ko e meʻa ʻoku pehē ʻoku te ʻiloʻi pau, he kuo te ʻosi sio kita ki ai. ʻIkai ko ha meʻa ʻoku te kei ʻamanaki ki ai, ko e meʻa kuo te ʻosi sio ki ai. Pehē mai he tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi ia ko eni ʻo ʻetau lēsoni ʻaho ni. ʻI heʻeku fekumi ki ha tui lahi ange, te u lava ʻo kamata ʻaki ʻa e tui ʻoku ou maʻu. Pea ʻomai leva e ngaahi potu folofola ko eni, pe ko e talanoa ko eni, ke tau sio ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke u fuʻu tui au ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo lau kotoa ʻa e ngaahi veesi ko eni. ʻOku tau ʻilo pē ʻa e foʻi talanoa ko eni ʻo kau ki he tangata ko ia naʻe puke hono foha. Pea haʻu mai ki he kau ākonga, ʻikai ke nau toe fakamoʻui. Toki hanga pē he ʻEiki ʻo fakamoʻui ʻa e tokotaha ko eni. Pea fakahinohino ia he ʻEiki e kau ākonga ki he mahuʻinga ko ia ʻo e lotu pea mo e ʻaukai. ʻA ia ʻoku ʻomai ʻe he ngaahi fakamoʻoni ʻa e kau tangata ko ē naʻa nau hiki e fā ʻi kosipeli, ʻa e talanoa tatau ke tau sio ki ai. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻikai ke u toe hanga ʻo lau atu. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku tau toʻo mei he talanoa ko eni, ʻa e tui naʻe maʻu ʻe he tamai ko eni. Naʻe talaange ʻe he tamai ko eni, ʻEiki, ʻoku ou tui, ka ke tokoniʻi muʻa ʻa ʻeku taʻetui. Teʻeki ai ke aʻu ʻene tui ʻana ki he tuʻunga ko ia naʻa tau talanoa fakatuʻutuʻunga ki ai e tui. Naʻe lea naʻe fai ʻe Elder Holland ʻo fekauʻaki mo e potu folofola ko eni. Heʻikai ke u toe lau au ki ai. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ai, toki ʻalu koe ʻo kumi ki he lea ko ia ʻa Holland ko eni ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa. Naʻa ne hanga ʻo veteki ai ʻa e tui ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku ou toʻo mei he lea ko ia ʻa Holland, ko e hā e kiʻi tui mo e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ʻoua te ke toe holomui. Tuʻu ai, pea ke ngāue ai ki muʻa. Pea hanga leva he ʻOtua ia ʻo fakalahi atu ʻa hoʻo tui. Ko e meʻa ena naʻe lea ki ai ʻa Holland. Pea akoʻi mai leva ʻe he ʻEiki ʻa e tefitoʻi moʻoni ko eni. ʻa e lotu pea mo e ʻaukai. Ko e founga ia, naʻe talaange ʻe he ʻEiki ʻoku lava ai ke movete atu, pea matafi atu, pea moʻui ai ha niʻihi ʻoku fai ki ai ha fai ngāue. Ko e lotu pea mo e ʻaukai. ʻIkai ngata he lotu mo e ʻaukai ʻa e niʻihi ʻoku nau fakahoko e ouau, ka ko e niʻihi ko ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ki ai ʻa e ouau ko ia. He ʻoku ʻi ai e mālohi fakalaumālie ia ʻoku maʻu ʻi he taimi ʻoku hū mai ai e ʻaukai ke kanoni ʻaki ʻa e lotu. Pea taimi ʻoku na vakavakaua ai, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi fakalangi ia ʻoku huaʻi mai ki he niʻihi ko ia ʻoku nau fakahoko ʻa e ouau ko eni, ʻa e lotu pea mo e ʻaukai. Hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ai ʻi he ʻaho ni. Ko kitautolu kotoa ko e ngaahi tamai. Lava pē ke tau ongoʻi ʻa e meʻa naʻe ongoʻi ʻe he tamai ko eni. Te tau fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau loto pe malava ke fai, ke fakamoʻui ʻaki ha taha ʻo ʻetau fānau pe ko hotau fanga mokopuna ʻoku teʻia pe moʻua ʻi ha faʻahinga mahamahaki. Aʻu ki he tuʻunga tau kole tāumaʻu, pea tau tangi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e faingataʻa ʻoku hoko. Ko e faingataʻa ʻoku hoko ki he faʻē, pe ko e tamai. Pea taimi lahi heʻetau tangi hangē ko e lea naʻe fai ʻe Taholani. Hangehangē ʻoku ʻikai ke tokanga mai e ʻOtua. Hangehangē ʻoku ʻikai ke fanongo mai ia ki heʻetau lotu mo ʻetau kole. Ki he taimi te tau vakaiʻi ai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tokotaha ko ia ʻi heʻetau lotua mo e ʻaukai, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi mana ia ʻoku hoko ʻi he vahaʻa taimi ko ia ʻene mohenga ʻo e mamahi. ʻOku ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo ne fakahoko e ngaahi tāpuaki ko eni ʻi heʻene taimi tēpile pē ia ʻaʻana. Ka kapau te tau fakatokangaʻi, pea ʻi ai e niʻihi ʻoku nau monūʻia ʻoku hoko fakavavevave. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku kiʻi tolonga, kiʻi lōloa. Ko e meʻa mahuʻinga kapau te tau siofi, neongo ʻene lōloa, ʻoku ʻi ai e ngaahi mana ia ʻoku hoko ʻi he moʻui ʻa e tokotaha ko ia, pe ko e moʻui ko ia ʻa e niʻihi ʻoku nau tauhi e tokotaha ko ia, ko e ʻuhinga pē ko ʻenau tui. He ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ʻa e tui ʻi he ngaahi mana ko ia ʻoku fai ʻe he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke pehē ke fakahoko ʻene ngaahi mana ko e ʻuhinga tokua ke tau tui ai kiate ia. Pau ke muʻomuʻa ʻetau tui, ʻetau ʻamanaki lelei. Pea hangē ko e faʻahinga ʻoku ne fai, kapau te tau toe lotua, pea tau ʻaukai. Taimi lahi, ʻoku ʻikai ke fai pē ia ʻe he tokotaha pe toko ua. Tau hanga ʻo ʻomai e fāmili ke nau tokoni mai. Ko e tokolahi ange ʻo e lotu mo e ʻaukai, ko ʻene lelei ange ia ʻo e meʻa ko ia ʻoku fai ki ai ʻa e ʻamanaki mo e fakakaukau. Te u feinga he kiʻi taimi ko eni ke u hanga ʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo taimi nounou pē ʻetau fakamatala ko ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui leva ʻoku feʻunga hotau taimi. Naʻa tau talanoa ai ki he meʻa ko ia ko e fakahā. Ko e fakahā, ko e founga ia te tau ʻiloʻi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo teuaki ke tāpuekina koe pea mo au ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo ʻeta moʻui. Pea naʻa tau talanoa fekauʻaki mo e founga ʻoku fakavaʻe ai ʻa e ngaahi fakahā fakafoʻituitui ko ia ʻoku tau feinga ko ia ke tau maʻu. Tau talanoa ai ki hono ako ko ia e folofola. Naʻa tau talanoa ai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ko e ngaahi fakahā ʻoku ʻikai ke fepaki ia mo e ngaahi fakahā kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ʻi he folofola mo ʻene kau taki. Naʻa tau ʻiloʻi foki ai, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e ngaahi fakahā kiate kitautolu. ʻI he taimi lahi ʻoku tau fie ʻilo ki ha tali ʻetau ngaahi fehuʻi, ʻosi tali ʻe he ʻEiki. ʻI he Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, talu mo e Fuakava Tohi ʻa Molomona. ʻOsi ʻomai tali ia ai. Ko e meʻa fai ke tau kumi ʻe tautolu. He naʻe meʻa pehē naʻe hoko. ki ha niʻihi kimuʻa. Ko e tali ia ki he meʻa ʻoku tau faingataʻaʻia ai. Pea tau ʻamanaki lelei ki ha ngaahi fakahā kehe kuo ne teuaki mai maʻa kitautolu. Ko e konga ʻuluaki ia fekauʻaki mo e fakahā. Pea naʻa tau lave leva ki he ngaahi kī ko ia naʻe ʻoange kia Pita, Sēmisi mo Sione ʻi he moʻunga liliu. ʻOange Mōsese pea mo ʻIlaisiā. Naʻa tau talanoa ko e kī ko ia, kuo ʻosi fakafoki mai ia he ʻaho ni. Fakafoki mai kia Palōfesa Sāmita, ʻo tukuʻau mai, ʻo aʻu mai kia Palesiteni Nelesoni. Ko e lea mo e niʻihi ʻi he kau taki fakafonua, lotofonua, ʻoku ʻomai ki ai e kiʻi konga ʻo e kī ko eni, ke fakahoko ki honau ngaahi fatongia. Pea naʻa tau ʻiloʻi mei he fakamatala ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Ko e maʻu ko ē ʻa e kī ko ē puletapu, ke ke fakapapauʻi fakahoko e ngaahi ouau fakapuletapu, mo e tataki ko ia ʻo e uōti pe ko e siteiki, ʻi he founga totonu, ʻi he taimi totonu, ʻi he kakai totonu. Ko e meʻa naʻa tau ako ko ē ki ai. Ke ka taimi ia ke maʻu e foʻi kī ko ia, pea tau faʻiteliha leva tautolu he tuʻutuʻuni ʻoku tau fai. Ka hili ko ia ʻoku fepaki ia, pea mo e fakahā kuo ʻomai ʻe he ʻEiki, ʻi he palōfita ko Nelesoni, ʻa ia ʻoku totonu ke tau tuʻu laini tatau, pea mo ia, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻa tau lave leva ki he tui, ʻi he konga fakaʻosi. Ko e hā e kiʻi tui ke maʻu, tuʻu maʻu ai, pea ke ngāue ai. Pea ke ngāueʻaki ʻa e lotu mo e ʻaukai ke toe fakalahi mai ʻa hoʻo tui. Pea ke toe maʻu ai e ngaahi mālohi fakalangi ko ia, kuo palōmesi mai ʻe he ʻEiki, te ne foaki atu kia koe pea mo au. ʻOfa pē naʻe tokoni ha meʻa siʻi ʻi he ʻaho ni, ʻi he fealeʻaki naʻa tau fai, ʻo fekauʻaki pea mo e ako fakafoʻituitui, mo e ako fakafāmili ko ia e folofola, ʻo teuaki atu ki he houalotu ʻo e Lautohi Faka-Sāpate ʻi he Sāpate ko eni. Kole ki he ʻEiki ke hoko atu ʻene tāpuekina kimoutolu ʻaki e ngaahi koloa, moʻui lelei, ʻo e moʻui ko eni, ko e ʻuhinga ko e fatongia mahuʻinga taha ki he fāmili, pea toki hoko atu e siasi, fonua, mo e ngaahi meʻa kehe ko ia e moʻui ko eni. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu, ʻoku moʻui ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ne ʻafioʻi koe pea mo au. Ko hota fakalaloa ia ki he Tamai. ʻOku ne fakalaloaʻi koe pea mo au he ʻaho kotoa pē. ʻOku ne ʻofa lahi mai kia koe pea mo au. ʻOku ne fanongo mai ki hotau ngaahi faingataʻaʻia. Tau tui, pea tau tuʻu ki maʻu, pea falala kiate ia. Pea haʻi tautolu kiate ia ʻaki e ngaahi fuakava ʻoku tau fai. Ko e kole ia mo e hū mo e fakamatala mo e ʻoku tau fai he ʻaho ni. ʻOku fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi.